Sik. Nyoman. Engkén. Jak lepas-lepas ngenon gitu. Ulang nih. Nyoman. Engkén. Barengan. Iya. Kesuargan. Apa nih? Ngelamar Déwi Nilutama. Nak banyak. Tusing nawang. Ngujang lamar sing karuan kenyah. Nah, pasero. Nyoman. Engkén. Bolehkah cang bertanya? Dadi zaman demokrasi ngujang sing dadi matakon. Nyoman. Engkén. Engkén lengar nasi. Ci matakon jelema sing bisa pengujang naswangon di judul. Oh, kan pedih. Pedih dong, sing meneh tai kepala. Sing cang matakon ular ayu. Oh, ular ayu, ngujang naswa takon ci. Nyoman. Engkén. Adi lengar nase. Anu. Engkén. Kartu Telkomsel. Apa? As. Ngujang nasmane kartu Telkomsel as. Stres. Apa pikir? Kurang ning jumah. Engkén. CCKB. CCKB itu? Cara cengceng kebes. Kurang mang jumah, CCKB cara cengceng kebes. Au. Ah, yang kurang cak jumah CCKB cara cengceng kebes. CDT. CDT, eh? Cenik daeto. Engkén. Yén kurang cak jumah CCKB seluk cang. Apa nih? Tangkahne penganten ke jadi. Apa angon? Lemolem. Sing nyetut adan itu. Setut bepangnya nengin. Wah, cocok sing nyetut-nyetut kurenan. Men ci pidan ngidih kurenan ci kén bapane kéngkén ci ngidih. Po, po, cang ngidih Nyoman, po, kal angon kurenan dé suba angon kurenan kasetut cang bungutne kéto ci ngidih. KDRT adané to kekerasan dalam rumah tangga. Enti bani nyetut kurenan ci lapor ci ke polsek limang tiban ci mesel itu. Oh, gitu. Au. Apakah wanita itu diciptakan hanya untuk disetut? Wah, matakon jani ci. Apa ketakon, Man? Ci demen nyetut panak timpal. Au. Panak ci pamin pangelah panak luh setut di pisaga. Demenkah ci? Aéng ci pidan mara ci ngantén jak kurenan ci. Makelo ci sing ngelah panak. Wih, stres ci. Telah tongos tenget-tenget alih ci. Ditu sembahyang pang suéca ja Widiné kén ci. Tudang daksina kadén telah, balian, dukun, tabib, dokter, kabah ci telah pang ngelah ci panak. Wiréh ci dot kén ngelah, pang ngelah keturunan, pang ngelah penerus. Aget ada suécan Widi. Hah? Ngelah ci panak. Woi, di suba ci beling, belingan kurenan ci beling. Woi. Mreksang ke dokter, ngajak jalan-jalan pagi, vitamin cukup, cukup, makanan terjaga, pang bagus perkembangan janin dalam tubuh kurenan ciné to. Di lekad jani kurenan ci to magantung bawa akati misi operasi sesar. Bé suba lekad abulan, pitung dina ci magadangan lemah peteng, sing maan-maan pules. Oaing ban ci nyaga panak ci ulian sayang, nyaputin legu bang sing baan ci nganti nyekut. Meliang susu, meliang kéné, meliang kéto, meliang popok, pembalut, arah. Jutaan biayané to. Ba masekolah jani pipis tagihé. Apa buin keluyah di kota. Wih, uang kos mayah, SPP mayah, gedung meliang, HP meliang, pulsa meliang, sepéda motor, tetek bengék, kain belek, sing kena ban becek. Di suba tamat, maan titel gedé, ngantén ka pisaga, nganteg di pisaga, setuti-kur panak ci kén pisagané. Demen kah ci? Sing. Ba sing demen ci panak ci setut tekén timpal ci, ngudang nyetut panak timpal. Asing tan hayun riawakta yayatika tan ulahaken rilén. Artinya? Perlakuan apa yang cai tidak suka dari orang lain, ci jangan melakukan itu pula terhadap orang lain. Itu apa, Mang? Lengar nasi. Woi, pidan setondén ci ngantén mara ci berpacaran. Nyaanga SMS ciné kén kunangan ciné. Aja kén kurenan ci das nu matunangan. Woi, sedeng ci berbunga-bunga, berbulan madu cinta asmara ciné. Woi, berapi-api makudus sayang ci Déwa Ratu. Hanya ada dia, hanya itu dunia ini milik berdua, tain cicing melasa coklat itu asal ci jak tunangan ciné. Rerat-rerot bareng-bareng memadu asmara cinta. Wih, gedéngklok tunangan ci, ci bareng nengkruk gimana ya, Yang? Sakit ya, Yang? Pelan-pelan, Nak. Prek. Suba lantas ci ngantén ngajak tunangan ci ba ngelah panak lantas dadua. Wih, kurenan ci bodiné gemrot, nyonyoné ngelémpéng. Katanjung kurenan ci dengengan mata waé. Mata lamun bolon sing apa-apa. Di manakah mesra ci yang dulu? Di manakah cinta berapi-api yang dulu? Kok sudah berubah? Cara Satria Baja Hitam terus berubah. Karena cinta dengan pacar cié, wih. Luh, ingat Luh. Ka masuk Luh, kuliah Luh, ka jemput nah. Aduh, mau jemput, beli aja ka jemput. Demi cintaku padamu. Wih. Sing hitung hujan, sing hitung panas, sing hitung dingin, jalan karena cinta. Suba nasi makurenan ngorin ngadeg ka peken, apa no keput ka peken ketijan mau motor deh, mau atau. Milah matahan. Adi berubah. Saja ora. Makané waang ngorin cai. Amun cai nganten jak somah ciné. Au. Nak sing cai gén nganten. Nyén bareng nganten? Kayang keluargan cainé ngajak keluargané Luh tu bareng masakapan. Makané raosanga nak mapawarangan. Hubungan menyatukan kedua belah pihak keluarga. Lan ada upacara ngunya adané. Ngunya? Ngunya ngaba ketipat bantal. Ketipat bantal tu pertemuan purusa perdana Luh kelawan muani. Ketipat. Simbol nak Luh. Bantal. Simbol nak muani pang menyatu. Ujang tipat simbol nak Luh. Ujang sing empuk tipat ujangé. Sibak, oh. Bener apa mau sibak tipat kan yang ngaran bantalé belut nanging. Bukan nasi. timbul to. Au. To jeg bedik-bedik memedih, jak kurenan bedik-bedik memedih. Au. Wah, matakon kén ci. Nek takon. Apa artin luh? Luh itu apa? Dicari dalam kamus bahasa Jawa kuno, luh itu artinya air mata, yéh paningalan. Makané nak luh bang munyi jelék bedik dén ba énggal ngeling nak luh. Sebab ia sing tahan ningeh munyi kasar-kasar. Nak luh. Nak luh. Apa hasil sekaya di pisaga? Wih, nelik matan ci tukad bangkiang nakon hasil sekaya. Ukur yang mampu panak ngateh masuk. Apa hasil sekaya di pisaga? Ningkang di pisaga. Men sing ada kurenan ci ningkang apa tumplu ci. Wah. Man, jero mangku di malu preman. Ah, pang ci ngerti maksud wah. Makané luh to patut disayang. Nak luh. Nak luh. Nak luh lawan majago, kan sing mungkin menang nak luh. Dari segi fisik nak luh besekan ngemba. Mawe nak luh ngemba? Ngajeng gén bedik nak luh. Kuda ngajeng? Tengan piring magon macarik nak luh. Nak jaga bodi. Men raga muani? Petang piring maimbo plus sate kambing men satu porsi. Sing menah nak muani sidang. Nak luh. Gemong. Tapi segemo-gemo nak luh, ci taén po nak luh mlipil kuat. Sono. Ada sing taén po nak luh mlipil kuat. Mlipil kuat. Né muani. Apané suba sidang telung petang piring plus sate kambing bin mlipil kuat. Oh, iya, jeli, gingseng, madu, taluh angsa. Kemuda memperpanjang, memperpendek, kain black. Ya nak luh. Biar nak luh dekah-dekahan asma-asma nak luh to sapake. Oh, kéto, Man. Kéto makané da bani-bani ké nak luh. Kan raosanga purusa pradana luh kelawaning muani to. Iraga dadi nak muani tidak punya kekuatan tanpa nak luh, ci ngidang sing ngelah ngaé ciptaan, ngaé penerus yén sing ada nak luh. Nak luh pun begitu. Sing ngidang kal menghasilkan ciptaan yén sing ada nak muani. Makanya muani dan luh itu harus berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, membina keluarga sejahtera ke depan. Hitungan meset-set yén sing iraga kok makurenan. Cai berani menuntut kelebihan kurenan, cai harus pun menerima kekurangan kurenan cai. Sebaliknya, kurenan ci pun begitu, ci sing sempurna sujati, ci mesti cacat, bro. Cacatnya harus dia menerima, kelebihan ci harus diterima juga. Kéto raga masomahan. Hah? Au. Kalau semua purusa pradana, citana, acitana, langit dan tanah.